049. Salut tout le monde. Aujourd'hui on se retrouve pour un pack opening. Donc on va commencer tout de suite avec 14 boîtes. Ton open. Je trouve la dernière. Ouais bon c'est pas ouf pour le premier coffre. Et tu cries pas si t'as une légendaire. Ok. Et des gemmes. Petite question, ça c'est cool. Ça va. Parce que en fait les gars je vous explique. Juste avant on avait 20 boîtes. Sauf que j'en ai ouvert. Et puis Tais-toi. l'enregistrement s'est arrêté. 5 gemmes. Pas du tout. Et je suis en train de remonter en gemmes. En vrai j'aimerais bien acheter des trucs dans le shop. Imagine, il y a du Rico là. Il y a du Rico, il y a du Rico. Oh là, Rico, je fais gaffe avec un bon Rico. En vrai si je la sais à la fin de la vidéo j'ouvrirai une big box. Je sais je suis un taré. Quoi? Allez. 27. Ça fait plaisir. Dynamac, pourquoi pas. Coco, ouais. Dynamac, j'en ai pas beaucoup, donc pourquoi J'ouvre pas. la dernière. J'aimerais juste beaucoup du duel costaud. Ce serait cool. Ouais, parce que tu joues pas mal avec aussi. Ce serait une courte vidéo, hein, parce que... Ah bah après on va faire quelques petites games quand même. Oh. Non, Si. Si les autres un brawler, si. c'est pas toi qui décide, monsieur. Pour l'instant... Ah, du Rico. Ah, par contre, ça fait plaisir. En vérité, si j'ai pas duel costaud, j'aimerais bien aussi du Rico. Ça, c'est génial. 3 gemmes, ok, c'est bon, tu peux t'acheter une big box. Non, je sais pas si je le fais quand j'ai pas trop envie. Mais mec, comment la vidéo elle durera plus longtemps. Bah ok, j'ouvre le dernier. Junta, pas mal ça, j'aime bien Junta. Ouais. Si t'as pas de brawler, je pense que tu vas être déçu. Oh putain, non. Je t'ouvre le dernier. Mortis, vas-y. Et malheureusement, pas de brawler. Désolé. Et 3 gemmes. Voilà la ligue. Bon, on va aller s'ouvrir la grande boîte. Hein. Si t'as un brawler, par contre, je serais jaloux. Je suis le brawler à 170 quand même. Bah, c'est une épique quoi. En vrai, non, les gars, je pense que je vais me garder mes trucs là parce que. Attends, je regarde juste un petit truc. Mec, tu vas avoir un nouveau brawler. Bon, je vais le faire pour mon frère hein, parce que là, il m'énerve. Allez, parti. Voilà. Et sans doute, tu t'en auras quand même. 3 gemmes. C'est nul. Bon, bah voilà. Hein. J'ai tout perdu. T'as 6 gemmes, ça va. Tout perdu. Je suis bientôt à 1000 d'or. Là, les gars, je sais pas. Je me suis déco, moi. Je me... Comme un bête. Attendez, les gens, laissez-moi un peu réfléchir. Bon, déjà, on va aller upgrade nos. Pef, Mais regarde ton fric. pef. Le mec après tu vas devenir pauvre. Pef, mais je m'en fous de devenir pauvre. Pef. Et voilà. Donc là, les gars, si je fais normalement. Donc là, vous. Attendez. Extra. Power level. Donc, là, mon plus grand power level. Petit power level qui est Brock. Ouais, c'est pas. Voilà. Du coup, les gars, je vous laisse pour cette vidéo. J'espère qu'elle vous aura plu. Et puis, bah, je vous laisse pour une game no commentary. Allez, salut tout le monde, c'était lui, Ghost, peace.